सोमारा सरकारी घरात चोरी जाली. वास्को सड्यावयल्या पीडब्ल्यूडीच्या स्टोर रुमांतल्यान 12.85 लाखांच्या उदका पुरवण फिटींग वस्तूंचेर चोरांनी हात मारलो. स्क्रॅपयार्ड धनया सयत तिगांक वास्को पुलिसांनी धरल्यात. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. आयज वास्को पुलिसांक एक बरो ब्रेक थ्रू मेळ्ळो आसा. फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता की हे जे मटेरियल आहा, हे पीडब्ल्यूडीचे मटेरियल आहा, जे फिटिंग्स आहात, पायप्स आहात आनी हे खंय तरी चोरीक गेल्ले. आनी जेन्ना वास्को पुलीस एक दुसऱ्या चोरयेची इन्वेस्टिगेशन करताले, सर्चान आहले, तेन्नाच तांकां हे चोरयेचे जे मटेरियल आहा हें गावल्लें आसा. ह्या संदर्भान तीग जाणांक अरेस्ट केल्ले आसात. दोग जाण कर्नाटकाच्यान, एक जो हांगा बिर्ला हांगा स्क्रॅप यार्ड चलयतालो, तेच्या कडेन हें मटेरियल गावल्लें आसा. आनी पुलीस फुडली तपास करत आहा की आनी हितून कितले जाण इनवॉल्व आसूं शकता. आनी ह्या संदर्भान जशें पीडब्ल्यूडीच्या स्टोर रुमांतसून हें चोरी जाला, वेदर कशें जाला, स्टोर रुमासून कशें कितें भायर काडलें, because हें जें मटेरियल काडपाक सोंपी गजाल न्हू, कित्याक की अरावंड तीन ट्रीप रिक्षाच्यो जाता अश्यो गाडये भरून काडलेल्यो आसा. सो ही कशी कितें भायर काडले आनी कोण हितून इनवॉल्व आहा, ही चवकशी जावपाची गरज आहा. We had registered one crime at Vasco Police Station wherein some culprits have committed theft from one shed at Dabolim, which belongs to one company, and they have committed one some theft of some antique materials worth about 3 lakhs. So in this regard, we had registered the crime under section 384, 57, 454 IPC, and our investigation was in progress. So during the investigation, our staff was on patrolling, including my officer and LIB staff. So when they reached at Chicalim Joggers Park, they found three persons were moving suspiciously in the terrain. So they stopped them and questioned. So they didn't give any satisfactory answers about the regarding their presence at a particular place. Further, they were taken into custody and brought at the police station in connection to interrogate in the Vasco PS crime. So during the interrogation, they didn't disclose about regarding our crime, but they disclosed about one more crime which took place at Sada in PWD quarters, and they informed that they have committed theft in PWD quarters and stolen some water supply fittings from that storeroom. So further, we took them. Further, they informed that they have kept the said items, material, which stolen materials at one of the scrapyard at Birla. So we took them and we proceeded to the scrapyard and we raided the scrapyard. So where we found all the materials which were stolen by them from the PWD quarters. So and we managed to recover the said items under our Panchanama, and we arrested all the three persons under section 41 CRPC. So the items stolen were about mechanical compression collars, couplings, double socket, flange T and CID joints, all worth ₹2,85,000. 12. Sorry, 12,85,000. So name of the accused are Nagu Bolar, age about 50 years. Second accused is Onba Rathod, age about 40 years, and third is Aparna Rathod, age about 40 years. This scrapyard was belong to one Nagu Bolar, where we recovered these items. So presently, we have arrested these persons and kept in custody. So in the meantime, we confirmed the fact from the assistant engineer PWD, and we found that so and so things were stolen from their PWD quarters. So in the meantime, they told us that they had already given the complaint at Marmugao police station, since the area is coming in Marmugao jurisdiction, and Marmugao police station has also registered the crime in this regard. So further now we will hand over these culprits, accused persons, along with the property to Marmugao police station for further investigation. आमकां जेन्ना आमची वास्को एक ब्रेकडावन जाल्लो तेन्ना आमकां तें मटेरियल जाय पडलें. आमचें कितें आसता की आमकां जेन्ना अ, अ, कितें ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमी मटेरियल स्टोर करून दवरतात. हे सड्यार स्टोर आसा आमचो. सो मागीर आमकां तें सामान हाडपाक आमचो मनशाक धाडलो. पळयत जाल्यार थंय शटर फोडलेलें आसा. अशें कळ्ळें की थंयचें आमचें सामान मातशें गायब जालां. आनी आतां तें पळयत जाल्यार हें सगळें सामान आमचेंच थंयच्यान त्या स्टोरान आशिल्लें. पयलींचें आमचें कितें आमकां हें करपाक जाय पडटा पळय, ब्रेकडावन पायपलायन रिपेर करपाक जाय पडटा पळय, तेन्ना ते मेळ्ळें. आनी सोमतेच इमिडिएटली आमी ती कंप्लेंट केली की अशें अशें जालां मुरमुगांव पुलीस स्टेशनार. सो तेजे नंतर तुमकां खबर आसा, रिजल्ट मेळ्ळो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी.